Hello friends, dibor kaham jotono no telam sokotini ni ketal blog. Tini bang desa mam songmani simino blog sengkha. Engka mui songi dong ang milok bai alu mui borok engka ngoro jotono mosla rok moso berma rok ipai begatang rewoi kok sawoi kutuk drop engka pani yagulo te dal chomjak tongo o dal engka kisa kotor nugui tong dana rok engka mungkai jeng ration ni sorok mani ta engkai te dal paijak engka bamon chasimani hnei tini ang toktui bai dal songna nayo engke omong kanga dal bora rok sana hingga tisa sauta kotor mui hingga suk thogia haipano dal paijak kaumon songrisina hanai ang tabuk rukna ni nai tongo hingga tokti bai dal bai khai rukna ni bagai tokti bo kaham kai sui na harka hingga sui tabuk tui ruya koi rugui risinai tai ko yango mui borok songmani bo munna nai tongkha butira nai tongkha hingke risun togya koi riri nai hingke risun rimani yagulo kisa mojiri oya koi kare uri sinai tai ko butira nai tongkha milok ni to buti haino si phaithango buti kom khari phano hai di bana hingka bon bagui no teksa butiran khangke kare uri sinai tabu kholo bai rikrana yango tokti bo muni tongkha tabuk tokti tikhlai khogui baja khlai nai hingka pias rok rawoi risun rok paste khai mos rok paste khai paikha hingke tokti bo tikhlai khogui paikoro tabuk sombai sutui rioi baja khlai nai hingke dalo bo ang tise pias rok rioi sutui tei dania bakhor ni powder rikha hingke yango tokti baja khlai nai tabuk hingke tokti baja khlai mani yaklo hingkai mui songnai ang tokti bo saya onek balukha hingke asuk sori rok bo jakhe angke tokti rok sajak yangi tongo hingke tini kite kuno mui kwring hingkai mui borok mungsa tei tokti mungsa songnani hinai ang tokti bai dal songi rikha hingke tabuk tokti baja bo munkha mui somba sriwi risinai thok kijon rikha karaio hingke jotono mosla rikha paspuron rok ribaikha hingke tei pias kisisa rawi rikha hingke tei moso paste khlaijak amo bo rinai hingke tini hingke ma bo nogo kwrui muiya phaina thangjak hingke angno mui rok songkha joto kam paibainai hingke kam pailoya wngui tongkha ta hingke tabuk omo dal kijon rikha dal omo kotor ba asuk kwsap khe munya kisa kotor wngui tongo hingke abono tabuk omo no dal kijon pai omo tui ranmani yagol tesa tui kwbang khe riwoi tui ran riwoi yakoi tokti rok kijon senai hingke buti rok riwoi yakoi tak buti kisa rankha hingke tabuk toktui kijon risinai tei ko teksa buti rankha hingke kari usiri senai mui munkha tabuk hingke maisa sinai mai khurna haka mui rok kisa naharo asuk saimia hinui hingke maisa upai yakoi tesa malainai do sanja kaham jotono no tabuk ang tesa sanjani simi video sengui tongo guys inogo tabuk tam khai tong norok no phunukano tini ma muya phaimani ekdom kwbangma tukha pharanna hinui hingke busu kwbangma tabuk norok no phunukan do naitong muya rugui tongoi ko pura muya kwbangma de kotor bai khe rukhai ko munan sinai tongkha butei teksa rankha hingke kari nai tini kwbangma no ma muya phaitukha hingke ba tini ke kisa mui songkha tei bara baki hingke jotono rugui ribaikha ta rukmani munkha munui yakoi tui sokorui tongo dekni tabuk hingka hingkai buti phoranui swkang kam khlainai khuklai tonnai ta tui kakreui toninai tabuk hingke tui sokor tong ma khai asuk kumun khai mo tak sana saja mana memang teh okay oro roi yakoi swkang phoranai toni granai tini horsa phenari kalangmani na mo tui sokor tai he seng de tui sokor akonoi phenari kalangnai to ma hokuli darai nari video si tam jani heng tongso tui ja tong ko tui tong to lawa no tui ja tong ko buko kuri khanam le tui hokul ni darai camera o hokul nang oro roi yakoi tabuk swkang fan tolo tonai ta jong tini salo phungni salo egroto thai mane muya khai laika khong laikya khelep laikya erpore noga phai sokai ma 3 ta
tinta aja boleh kena saya terus baik tuh saya tinta apa sih saya tinta apa ya kenapa ayang kayak mai sao itu kau masuk mai saya mau hela boy sangoi gorokoi aku masuk time aja kata tahu kau cara apa sih nak mau coba jalan aja taksi kamu kok kalau begitu kampai sini ani mau matanya kelang hati kak dia kena guys satu peranai tahu pen tolong dia kelang macam itu kosor baca asuk bos kami sini tak lain merah asuk bos nih tak lainnya mau hai saya lepas sini sini sih aja mau perantai ya mau tuh aja sekarang kan kamu kejaran paikhe ya ini kita mau ke bang mah nah muya nih sih jangan paikhe angkai terus alai mana ada ati ini tak lagi ma bos serangga kata mesti sadi dia mangso saya mana kau baik betul boleh kau baik alung bisa dikai mangso hai betul kamu mana kukulai baik le aku parani paikhe aku kamu kami juga nih kolam jago aku betul dukung gitu ya kamu kamu baik muya rokai baik ya omo horoh nge parani kelang nai pen tolau ke ge maisa sinai tabu ge tini horni mu ingka muya hontali dei tok bahan ingka tinin bagai asuk nong sinai video te sama lainnya ketal blogo hambai jutana no paikhe zura logiri wei nai tongman bagai hor kaham